السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا ان شاء الله غيكون تتمة ديال الفيديو السابق. دونك ديجا حطيت لكم الجزء الاول ديال هاد تيست دياغنوستيك بوغ دوزيام اني كوليج، داكوغ. دونك ديجا عطيتكم ليكزارسيس 1 خدمناه، دونك اللي ما شافش ديك الفيديو يرجع يشوف الفيديو الاول، عادي يجي يتبع معنا هذا الفيديو هذا ان شاء الله. دونك هاد السلسله ديال التمارين اللي فيها التقويم التشخيصي دونك مهمه بزاف، لان فيها مراجعه ديال الدروس ديال الاولى اعدادي. دونك ضروري خصكم تراجعوا الدروس الاولى اعدادي باش تمشيو مزيان في السنه الثانيه اعدادي ان شاء الله. دونك دائما كنقول لكم خرجوا التمارين بوحديتكم، عاد ديك الساعه تبعوا معايا وشوفوا الشرح، الا كان عندكم شي غلط كتصحوه اكسيتيرا، داكوغ. دونك كتكون الاستفاده اكثر. اذا نبداو على بركه الله، بسم الله. دونك l'exercice 2. Donc la première question. Donc on a comparé les nombres suivants. Donc هنا عندي comparaison, مقارنة. Donc غنشوفو qui est plus petit, qui est plus grand ou bien elles sont égales. D'accord? Donc هذه comparaison اللي عندي. Donc هنا عندي 3 sur 8 et 5 sur 8. Donc comparons. Donc 3 sur 8 et 5 sur 8. Donc شنو كنعرفوا حنايا؟ دونك باش نكومباري دي فراكسيون، دونك خصني يكون عندي لو ميم دينوميناتور. دونك ديجا عندنا هاد لي دو فراكسيون اون ديجا لي ميم دينوميناتور اللي هما 8. دونك تو سامبلومون دونك اون لو ميم دينوميناتور، نفس المقام. alors on compare 3 et 5 اللي هما les numérateurs. On a 3 ou 5. Donc on a شنو الرمز اللي بيناتهم؟ Donc 3 est plus petit que 5 tout simplement. Donc on a 3 plus petit que 5. Donc 3 sur 8, 5 sur 8. Donc شنو غيكون؟ الرمز est inférieur. D'accord? Tout simplement. Donc نأطرو الريزلtat ديالنا. Très bien. On passe à la deuxième comparaison. Donc, comparons 7 sur 2 et 3 sur 2. Donc, je n'ai aussi le même dénominateur. Donc, on a 7 sur 2 et 3 sur 2 ont le même dénominateur. Alors, on compare 7 et 3. On a donc 7 كنمشي بنفس l'ordre. Donc je n'ai 7 et 3. Donc bien sûr 7 est plus grand que 3. Donc اش غتكون 7 sur 2, 3 sur 2. Donc on a 7 sur 2 غتكون plus grand que 3 sur 2. Très bien. On
On passe maintenant à la troisième comparaison. Donc, on a, comparons 4 sur 6 et 2 sur 3. Donc, pour comparer les deux nombres, donc, on a le même dénominateur. Donc, non. Donc, un dénominateur différent. Donc, on va chercher le plus petit dénominateur commun. Donc, on va réduire au même dénominateur. Donc, on va choisir 6. D'accord? On va choisir comme dénominateur commun, on va 6. Donc, 2 sur 3, je ne donc, on a 2 sur 3 égale, donc, باش تكون هنايا 6. Donc, شنو دوزنا من هنا لهنا؟ شنو منا؟ Donc, on a multiplié par 2. Donc, la même chose هنا, on va multiplier par 2. Donc, il y a 4 sur 6. Alors, donc, شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا بأننا طيحنا في نفس هاد le nombre. Donc, كيفاش عاملين هاد les deux nombres? Donc, les deux fractions sont égales. Donc, 4 sur 6 égale exactement 2 sur 3. Très bien. Très bien. On passe maintenant à la dernière comparaison. Donc, comparons moins 12,5 et 10. D'accord? Donc, qu'est-ce qu'on a les deux nombres? Donc, on a le nombre négatif et le nombre positif. Donc, on a la règle. Donc, on sait quoi? On sait que tout nombre positif est plus grand que tous les nombres négatifs. إذن أي عدد موجب هو أكبر من أي عدد سالب. D'accord? Donc, on sait que tout nombre positif est plus grand que tout nombre négatif. Alors, donc moins 12,5 est plus petit que 10. Très bien. Très bien. Maintenant, on va passer à la deuxième question. D'accord? Donc, la deuxième question. Alors, en dessous de la deuxième question, donc, on a rangé les nombres suivants dans l'ordre croissant. Donc, je vois l'ordre croissant ou tertib tasaoudi. Tasaoudi, ça veut dire du plus petit au plus grand. يعني من الأصغر للأكبر. D'accord? Donc, هنا كما كتلاحظوا عندي des nombres اللي هما négatifs وعندي des nombres اللي هما positifs. D'accord? Donc, عملت هنايا واحد لا droite graduée. Donc, كنعرف لا droite graduée عندنا l'origine اللي هي كتكون 0. Donc, عندي à droite les nombres positifs ou à gauche les nombres négatifs. D'accord? Donc, les كاينين قبل من الصفر ce sont des nombres négatifs. Les nombres اللي après le 0 donc ce sont des nombres positifs. D'accord? Donc, شنو كنلاحظوا هنايا؟ كنلاحظوا كل ما بعدنا أكثر من l'origine في les nombres positifs donc كل ما العدد كيكبر. D'accord? كل ما le nombre est plus grand. Le contraire في les nombres négatifs. Donc, كل ما بعدت من le 0 donc le nombre est plus petit donc كيقل. D'accord? كل ما رجعت هنايا في هذا le côté gauche donc العدد كيصغر. Donc, par exemple, donc عندي moins 5 ou moins 1. Donc, moins 5 est plus petit que moins 1. Le contraire هنايا donc عندي 9,5. Donc, 9,5 est plus grand que 2. D'accord?
Donc, on dit aussi 0. Donc, 0 est plus petit que tous les nombres positifs. Et en même temps, elle est plus grand que tous les nombres négatifs. D'accord? Donc, 0 هو صغر من الأعداد الموجبة وفي نفس الوقت أكبر من الأعداد السالبة. صافي؟ مزيان. دونك أنا باغ إكزومبل عندي موان 3.5. دونك فين جات موان 3.5؟ دونك جات تقريبا في هذا لو بوان هذا. داكوغ؟ دونك تقريبا جات في هذا لو بوان هنايا. دونك ما بين موان 3 و موان 4. داكوغ؟ دونك عندي هنايا موان 3.5. 4. دونك 4 ها هي. دونك ها هي 4. 4. On a 0. دونك هي 0. داكوغ؟ عندي موان 1. دونك هي موان 1. دونك عندي 3.5. دونك 3.5 فين جات؟ هنايا تقريبا. دونك 3.5. عندي 7.06. دونك هادي 6 هادي 7. دونك تقريبا جات هنايا. دونك 7.06. دونك شنو كنلاحظ هنايا لوردغ ديالي؟ دونك لوردغ كرواسون يعني من الاصغر للاكبر، يعني غنمشي في هذا لو سونس هذا. داكوغ؟ دونك غنمشي في هذا الاتجاه. دونك شكون هو اصغر عدد في هادو؟ دونك هو موان 3.5 موراها موان 1 موراها 0 3.5 4 موراها 7.6. داكوغ؟ مزيان. دونك اول حاجه بما ان لوردغ كرواسون دونك حنا عارفين بان لي نومبر نيجاتيف سون توجور بلو بوتي كو لي نومبر بوزيتيف. دونك باينه باش غنبدا بشي نومبر من هادو اللي هما نيجاتيف. داكوغ؟ دونك وحده من هادو. تري بيان. دونك هنا شكون لي بلو لوان كو 0؟ داكوغ؟ دونك انا كنوريتكم الطريقه لا دروات غرادويي ونوريكم الطريقه الاخرى اللي ما كيعملش لا دروات غرادويي. دونك غنبدا بلي نومبر نيجاتيف. دونك غنشوف شكون لي بلو لوان كو 0. دونك هو موان 3.5. alors donc on va ranger. Donc moins 3.5. bien sûr le symbole هو plus petit. donc شنو موراها؟ دونك هادي ضربنا عليها. داكوغ؟ بقات لي موان 1. دونك موان 1 موان 1. داكوغ؟ دابا لي نومبر بوزيتيف. دونك 0 في نفس الوقت كيدخل مع لي نومبر نيجاتيف في نفس الوقت كيدخل مع لي نومبر بوزيتيف. دونك هو ان كا سبيسيال. داكوغ؟ دونك باينه باش غنبدا ب 0. داكوغ؟ دونك 0 plus petit. Donc, les nombres positifs, donc il est plus proche à 0. Donc, proche à 0. الأقرب إلى الصفر لأن غيكون هو الأصغر. داكوغ؟ لأن كنبداو من الصغير للكبير. Donc, les plus proches à 0. Donc, هو 3.5. Donc, 3.5. فين ما ساليت شي عدد كنضرب عليه بقات لي 4. 4. دونك آخر حاجة بقات شنو هي؟ هي 7.06. دونك هذا هو طريقة. دونك هذه هي الطريقه اللي كنعملوا بها لو رونجمون. بيان سور الا كان لو رونجمون في لوردر دي كرواسون كتكون اوتر شوز. دونك غنبدا بل بلو غران. داكوغ؟ دونك غيكون لو كونترير. تري بيان. دونك سالينا من لا كيسيون 2 on va passer à la question 3. داكوغ؟ دونك لا كيسيون 3. دونك عندنا لي بويسونس. داكوغ؟ دونك لي بويسونس دونك عندهم دي بروبريتير خصك تكون حافظهم. Donc pour la question 3, simplifier les puissances suivantes. D'accord? Donc les puissances indiquent des propriétés اللي خصنا نكونوا حافظينهم. D'accord? Donc خصك تكون حافظهم. Donc عندنا تما A. Donc A شنو عندنا فيها؟ Donc A exposant 6 exposant 2. Donc voilà la puissance 6 à la puissance 2. D'accord? Donc هذه puissance d'une puissance. D'accord? Puissance d'une puissance. Donc la règle شنو كتقول؟ Donc on a donc la règle تفكروها. Donc A à la puissance n le tout à la puissance m égale A à la puissance n. M وشنو l'opération اللي بيناتهم؟ donc il y a la multiplication. D'accord? Donc il y a la multiplication. donc كنطبق هنايا القاعده ديالي. alors A est égal A, petit a, puissance 6 fois 2, tout simplement, est égal à la puissance 12. Très bien. Donc, هذا هو le résultat. Donc, احنا simplifiنا. Très bien, on passe à la deuxième expression. Donc, P est égal à la puissance 2 fois A à la puissance 7. Donc, la règle شنو كتقول؟
Donc on a a à la puissance n fois a à la puissance m. Donc ملي كيكون عندي la même base et différents exposants, donc on garde la même base et on ajoute les exposants. D'accord? Donc là, l'addition. Alors, b est égal a à la puissance 2 plus 7 est égal à la puissance 9, tout simplement. Très bien, on passe maintenant à la troisième expression. Donc c est égal, donc entre parenthèses a fois a à la puissance 3, le tout à la puissance 7. Donc هنا أول حاجة غنبدا بلي parenthèses. Donc entre parenthèses شنو عندي a fois a à la puissance 3. donc هي كتشبه لهاد لا ريغل هادي. donc هاد a ما كاين فوق منها والو، ولكن هو شنو كاين في الأصل؟ كاين 1. غير حنا ما كنكتبوهش، ماشي دائما كنكتبوه. donc هنا كاين 1. d'accord. donc كاين 1. donc غنطبق la règle entre parenthèses. donc il y a a à la puissance 1 plus 3. Le tout à la puissance 7 est égal à la puissance, donc on calcule 4, le tout à la puissance 7. donc d'abord فين تحنا في هاد la propriété. alors a est égal 4 fois 7, alors est égal a à la puissance 28, tout simplement. donc هذا هو le résultat ديالي. donc a à la puissance 28. Très bien. On passe maintenant à la question 4. Donc la question 4. Donc la quatrième question. Donc écrire l'écriture scientifique de ce nombre. Donc je vais vous l'écriture scientifique. Donc l'écriture scientifique, il y a un nombre sous la forme a fois 10 à la puissance n. D'accord? بحيث كاين des conditions. Donc les conditions هو أن le nombre a tel que. Donc كيفاش خصو يكون le nombre a خصو يكون compris entre 1, donc on a ou égale 1, on a est inférieur strictement à 10. D'accord? Donc on a le nombre a يكون un nombre décimal entre 1 et 10, ou n est un nombre entier. D'accord? n خصو يكون un nombre entier, tout simplement. Donc on a le nombre اللي عطاونا. donc 0,30 1 2 3 125. Très bien. donc أنا كنمشي كنهتم باياش بلا بارتي اللي فيها les chiffres différents que 0. d'accord. donc كنمشي كنكتب le nombre 1 2 5. donc هاد le nombre هذا 125 donc هو كبير على هذا. donc باش نرجعوه un nombre اللي يكون entre 1 et 10. donc شنو نزيدو له؟ donc tout simplement باش نصغروه كنزيدو له هنا la virgule. d'accord. ça fait donc نزيدو la virgule. نطبق القاعدة fois 10. donc هنا بقى لي le nombre n. donc شنو غيكون le nombre n؟ donc كنمشي أنا في الوسخ ديالي، donc في البرويون ديالي كنكتب le nombre 0,0001 2 5. d'accord. donc كناخد هنا différents couleurs. donc هنا شنو عملت هنا 1,25 يعني كانت عندي لا فيرغول هنا، وهي في الاصل فين خصها تكون هنايا. دونك شنو كنعمل تو سامبلومون كنحسب شحال عندي لي نومبر هنا. دونك شحال عندي 4. دونك هنا كيفاش تحركت من هنا لهنا؟ دونك مشيت اغوش. دونك ملي كنمشي اغوش هاد لو نومبر هذا غيكون نيجاتيف. دونك دائما ملي تشوفوا لو نومبر اللي عطاوكم اي تري بوتي، داكور تري بوتي، دونك كتعرف بان هنا غيكون عندك موان. وإلا كان بلو غران دونك العدد كبير، دونك بلو غران دونك غيكون لو كونترير. دونك موان شحال قلنا رجعنا 4، دونك موان 4 tout simplement. donc moins 4. donc نكتبوها بإن كولور تكون فلاشي شويه، donc لو روج، donc moins 4 tout simplement. donc هذه هي بالنسبه للإكريتور سيانتيفيك. donc باقي ان شاء الله نعمل لكم فيديو اخر اللي غيكون فيه ليكزرسيس 3 ان شاء الله. donc بالتوفيق لكم كاملين. كان هذا هو التمرين ديالنا هذا النهار. نتلاقى ان شاء الله مع نماذج اخرى. مرحبا بكم دائما في القناه ديالي، وبالتوفيق لكم كاملين. الى اللقاء.